sangat kurang. Iya. Kalau yang kuning-kuning itu yang ekornya bagus itu, Yang mana? yang bisa tabur-tabur. Oh, itu yang jantan. Satu saja ya. Kayaknya satu tadi ada naik lagi dari bawah itu ada naik. Tapi kayaknya di dahan di bawah. Ya, itu udah terbantu di makan buah-buah apa rumput ini.